Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Акультуратә дунеи зҿлымҳау ҳахәаԥшцәа шәгәаҳәара инақәыршәаны, ҳара иацаҳҵоит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра ахаҵаркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи мҩаԥызгоит сара, Уасил Ӡиӡариа. Иахьатәи ҳдырраҭара азкуп ҳтәыла апрофессионалтә культураҿы лаҵарамзазы аҭыԥ змаз иналукааша ахҭысқәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа рҳәаа иҭагӡаны иашәыдаагалауеит еиуеиԥшым акультуратә жәабжьқәа. Иара убасгьы ишәҳардыруеит арҿиара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа, аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа. Ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Лаҵара 2 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал аҿы имҩаԥысит асахьаҭыхҩы Заур Мықә иусумҭақәа рцәыргақәҵа аартра. Ацәыргақәҵа шьақәгылан асахьаҭыхҩы еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаԥҵамҭақәа рыла. Заур Мықә ирҿиараҿы ахырхарҭа хаданы иҟоуп аҿыханҵа. Уи темас еиҳарак ишьҭихуа амилаҭ хаҿсахьақәеи Аԥсны аԥсабареи аарԥшра роуп. Лаҵара 8, аҵарауаҩ, аҳәынҭқарратә усзуҩы, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьаз, ҳтәыла аӷацәа аԥсышьацәгьала иҭадырхаз Иури Воронов имш ируп. Уи амш азы есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дзыԥхьагылаз ҳтәыла аиҳабыреи ауаажәларратә усзуҩцәеи астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи ашәҭ шьыцәрақәа шьҭарҵеит еицырдыруа аҵеи лаша инышәынҭраҿы. Лаҵара 8 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысит археолог, амузеи аҭҵаарадырратә усзуҩы аиҳабы Диана Ахԥҳа еиҿылкааз аԥсуа традициатә хәмаргақәа рцәыргақәҵа. Араҟа ицәырган ацәа, ахаҳә, анышәаԥшь, абаа, амҿы уҳәа еиуеиԥшым аматериалқәа ирылхыз ажәытә аԥсуа милаҭ хәмаргақәа. Лаҵара 16-17 рзы Ражден Гәынба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны қәҿиарала имҩаԥысит ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рхореографиатә коллективқәа рфестиваль аицлабра «Аӡыхь 2019». Афестиваль иалахәын ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә хыԥхьаӡара рацәала ахаԥшьгаратә коллективқәа. Лаҵара 20 рзы Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр имҩаԥнагеит Аԥсны жәлар рартист, АССР жәлар рартист Шәарах Ԥачалиа диижьҭеи 105 шықәса аҵра иазку агәалашәаратә хәылԥазы. Ахәылԥаз мҩаԥган Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны. Лаҵара 22 рзы Самсон Џьанба ихьӡ зху аԥсуа театр ахыбраҿы имҩаԥысит аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр апремиера ҿыц. Аҿар ацәа иқәдыргылеит Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман иалхны иҟаҵоу аспектакль «Ацынҵәарах». Ақәыргыламҭа авторс дамоуп атеатр актиор Алиас Аҩӡба. Лаҵара 18, Жәларбжьаратәи амузеи амш азы адунеи атәылақәа акырџьара имҩаԥыргоит «Амузеи аҵх» захьӡу акциа. Ҳтәылаҿы уи раԥхьаӡа акәны имҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә милаҭ музеи аҿы. Анаҩс ари акциа есышықәса қәҿиарала имҩаԥысуеит ҳаҳҭнықалақь егьырҭ амузеиқәа рҿгьы. Сынтәа амузеи аҵх аҵаркын абраҟа, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аибашьратә музеи аҿаԥхьа. Ашәаҳәара, акәашара, ахәмаррақәа, аицлабрақәа, уи зегьы еиҳарак изызкыз ҳажәлар рфырхаҵара аазырԥшуа аҭоурыхтә таҟьақәа рышҟа аҿар рхьарԥшра акәын. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟала, Жәларбжьаратәи амузеи амш азы есааира аларҵәара зауа иалагаз акциа «Амузеи аҵх» ҳа ҳҭнықалақь аҿы амузеицәа русзуҩцәа ныҳәак еиԥш имҩаԥыргоит. Уи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп, абжьааԥны амузеи лассы-лассы иаҭаауа реиԥш, акыраамҭа имнеиц ахәаԥшцәагьы. Абри амш азы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит ашьыбжьышьҭахь инаркны аҵх агәы иаҩнашаанӡа. Сынтәа асааҭ 5 инаркны ахәаԥшцәа ирыман алшара Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аибашьратә музеи ашҭаҿы ихацыркыз еиуеиԥшым ажәларқәа рыкәашарақәеи рышәаҳәарақәеи рбара. Уи иалахәын ахәыҷӡақәа реиԥш ахбыџқәагьы, аҿаргьы. Иара убасгьы ахәыҷқәа рзы еиҿкаан Аԥсны аҭоурых адырра иазкны имҩаԥгаз авикторина. Убас Ҳаџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых лабҿаба иузырбо амузеитә залқәеи аекспозициақәеи. Ари аҵхаз аусзуҩцәа иаздырхиеит Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр агенерал Владимир Аршба игәалашәара иазку астенд ҿыц. Араҟа рныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегь хықәкы хадас ирымоу амузеи аҿар рыдыԥхьалара, урҭ хьӡы-ԥшала иҭәу аԥсуаа рҭоурых агәыбылра дыркыроуп. Абри ала аҿар адаҳгаларц ҳаҿуп. Ҳәара аҭахума, адуцәа уи дара реилкаара ыҟоуп, дара ианырҭаху иааиуеит, аха ахәыҷқәа даҽакала идырбатәуп. Ргәы хызкша акы дырбаны иаагатәуп. Нас ашьшьыҳәа ианырҵалак, ианадыԥхьалалак, ианырбалак, иаҳа игәныркылоит ҳәа абас иҳаԥхьаӡоит. Абыржәы хыхь интервиу рысҭон арадиоаҿы. Уаҟа игәасҭеит ахәыҷқәа, абас 8, 12 шықәса зхыҵуа, рхала иҩналан иахьахәаԥшуаз. Даара гәахәас исымоуп. Избан акәзар, адуцәагьы рыцӡамкәа дара рхала иҩналаны иахәаԥшуан. Уи иаанагоит, сара стәала сахьахәаԥшуаз, аинтерес шьҭырхит ҳәа. Иазгәаҳҭар сҭахуп абиԥарақәа реимадара шыҟалаз. Ари даара иманшәалахоит ҳәа ҳаԥхьаӡоит, абиԥарақәа реимадара аныҟоу, аҭоурых хьчаны наҟ-наҟ ашәышықәсақәа ирылҵәыраа ицозар ҳәа агәыӷра ду ҳамоуп. Уажәшьҭа атрадициак аҳасабала ҳаԥсҭазаара иалалаз ари амузеи аҵх азы Дырмит Гәлиа иҩны амузеиаҿы еизеит апоезиа ашҟа згәы зыхәо, илаԥшааху ажәа, асахьаркыратә литература иазҿлымҳау, ари аҩны иамоу доуҳамч згәы иазнарҳауа аҭаҩцәа. Урҭ рзы араҟа еиҿкааз аныҳәатә хәылԥазы иалахәын ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, ашәҟәыҩҩцәа, артистцәа, ашәаҳәацәа. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, арккаҩы ду диижьҭеи 145 шықәса ахыҵра сынтәа инарҭбааны иазгәазҭаз Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аҿы амузеи аҵх аныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны, араҟа хықәкы хадас ирымоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥсуа сахьаркыратә ажәа ишахәҭоу еиԥш ахәаԥшцәа рызнагароуп. Убри азыҳәан есышықәса ари акциа рҽаладырхәуеит асахьаркыратә жәа зныруа, алитература иазҿлымҳау хәыҷгьы дугьы. Урҭ Дырмит Гәлиа иҩны ашҟа рымҩахыҵра еснагь ныҳәа дууп амузеи аусзуҩцәа рзы. Иахьа ҳа ҳзы даара ныҳәа дууп, иахьеиԥш есҽныгьы ҳара ҳзы иныҳәоуп ари алшара ахьҳамоу, ари аҩнаҭаҿы аус аура, ари амузеи амаҵ аура алшара ахьҳамоу ҳара ҳзы иныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар аԥсуаа зегь зышьҭаз ҳаҩн ду ҳәа ари аҩнаҭа адоуҳа зцу илашоу ҩнаҭоуп. Иахьа ишыжәбаз еиԥш, арахь иагӡамызт ауаа, иаҭаауа рацәаҩуп. Зегь реиҳа сзыргәырӷьоз ихҭысны иҟоу аҿар ацәа-анацәа рыхшара рыманы иахьымҩахыҵуа амузеи. Ԥшьышықәсоуп араҟа имҩаԥыргоижьҭеи амузеи аҵх. Еиуеиԥшым Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа ари аныҳәа ралархәра амузеи есышықәса ахәаԥшцәа ирыздырхио иҷыдоу апрограммаҿы ихымԥадатәи иқәу иреиуоуп. Сынтәа уи ранашьахеит Драндатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Урҭ рықәгылараҿ амузеи иҭааз идырҳан Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа, иажәабжьқәа, ироман ирылхыз ақәыргылара кьаҿқәеи. Шәаргьы шәхысит, аха макьана иҳауз ԥоу ԥҳаугьы цқьа еилырганы иҳаздырӡом. Иуҳәо закәи, Алиас? Дыԥҳазаргьы ухысзааит, иабаргәузеи, иумаҳаци ижәаны ирҳәо, аԥҳа бзиа ҩыџьа аԥацәа бааԥсқәа дрыԥсоуп ҳәа? Уи мыцӡам, иҵабыргуп. Ажәытә ҳабацәа акры здырыз уан, аха абри аус аҿгьы ирзымдырит, аԥа дроур ихысуа, аԥҳа дроур имхысуа. Уи ҵабыргуп, саб иҳәаны исаҳахьеит. Ажәытә ҳабацәа аӡә дир, ԥазар ихысуан, ԥҳәыс диҳар ихысуан, дыԥсыр ихысуан. Уажәы ааскьа иаҟәыҵит ауаҩы даныԥсуа ахысра. Шәааи, убри аԥырырхыз аҵас ацынхәрас ҵас иаԥаҳҵап аԥҳа даниуа ахысра. Уаанӡа ҳанааиуаз, иара Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа рыла акәын ишышьақәгылаз ҳапрограмма. Иахьа иҵегьы иалаҳгалеит егьырҭ аҩымҭақәа рҟынтәи, иара убас ашәаҳәара, акәашара, ус иҳаман ҳмааиӡацыз иахьада. Аха еиҳараӡак, нас, иахьатәгьы ҳапрограмма аҟны хықәкыра заҳҭаз иара Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа роуп. Традициала уажәшьҭа ишышьақәгылахьоу ала, ари аҵхаз Дырмит Гәлиа иҩнаҿы еизеит ашәҟәыҩҩцәеи, алитература абзиабаҩцәеи аԥхьаҩцәеи. Алитература иазҿлымҳау зегь гәахәара дула иазыӡырҩит еицырдыруа аԥсуа поет, алирик Теренти Ҷаниа ихаҭа дзыԥхьоз иажәеинраалақәа. Иҳәатәуп, Терент Ҷаниа лассы-лассы ари аҩны амузеи иаҭаауа, уи хатә ҩнаҭак еиԥш изыҟоу ашәҟәыҩҩцәа дшыруаӡәку. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аԥсуа жәлар ркультура, рдоуҳатә культура азыҳәа аҵакы дуӡӡоуп. Абри амузеи сара сшахәаԥшуа убыс ауп, ауаҩы џьара грақәак иманы, аныҳәарҭаҿ днеины, абарҭ играқәа анихихуа игәалаҟара шыҟоу еиԥш, Дырмит Гәлиа иҩнаҭаҿы абраҟа иара дахьынхоз, дахьынҵуаз, иҩымҭақәа ахьаԥиҵоз иҩны амузеи аҿы ауаҩы данааилак, агәалаҟара ҿыц иауеит, аҩымҭа ҿыцқәа рыҩрахьы игәы азыҟанаҵоит. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәа Аԥсны уамашәа иубартә ибзиоу хҭысны иҟалеит. Амузеиқәа адунеи жәларбжьаратә рымш ахьазгәарҭо, апоезиа жәларбжьаратәи амшқәа ахьазгәарҭо, атеатр амш ахьазгәарҭо, абарҭ зегьы бзиоуп, ҳажәлар ирҭахуп, избан акәзар, абарҭ иааӡагоуп, абарҭ ирызкны имҩаԥысуа ахәылԥазқәа рҿы ауаҩы иҟаиҵаз, илшаз, илымшаз, иаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рыӡбахә иҳәоит. Аха ҳара ҳзын, алитература знапы алаку ауаа ҳзын, даара ҵакы дуӡӡоуп Дырмит Гәлиа иҩнаҿы амузеиқәа рныҳәа азгәаҭара. Азыӡырҩцәа гәахәарала ирыдыркылеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабы Вахтанг Аԥхазуа иқәгылара, апоет Гәында Сақаниаԥҳа дзыԥхьаз лажәеинраала, ажурнал «Алашара» аредактор хада, апоет, ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа иажәеинраалақәа, иара убасгьы традициала амузеи алитературатә хәылԥазқәа рҿы лассы-лассы имҩаԥысуа алитературатә пародиақәа рыԥхьара. Абра ирлас-ирласны еизоит ашәҟәыҩҩцәа, абра ирлас-ирласны еизоит аинтеллигенциа, уи иаанаго абри ахәышҭаара, иара иахәҭоу, иара ишатәу еиԥш есымша абызшәа иҩныҩлароуп абра, есымша игалароуп ашәа, есымша иааилароуп ашәҟәыҩҩцәа, есымша иааилароуп аҵаҩцәа, ахәыҷқәа, избанзар, ҳара знык ибзиаӡаны, ҳажәлар ибзиаӡаны знык рбызшәала ицәажәо, рбызшәала ашәҟәқәа ирыԥхьо, рбызшәала ажурналқәа, агазеҭқәа рыҩны инеиуа ианаҟәымҵ, уи ахааназы аԥсшәагьы ахьӡом. Адгьыл дуӡӡа иазыԥшуан, урҭ ашьхақәа рханы иқәсуан, амитә арҵысуан, аӡәы иԥсы зегь ирыӡаны, уск иахҭниҵеит, агәра игон, ахьхаҭала дхәыҷӡаны, амшын дуӡӡа еиԥш дыцәқәырԥон. Сгәы ианысҵон сцәаҳәақәа, сыԥсы иаҵыхны есыҵых, рыԥсы ҭалон абыжьқәа, ицахьаз аԥштәқәа ҿыц ирхны, зны исыцәкьаҭаз ацәашьқәа, исзеиқәмырхаз аӡә игәыӷра, сгәы ианылон сцәаҳәақәа, ихьаахоз нас аҿымҭра. Ах, ишԥахараз аԥсра, Сацәшәаӡомызт уи азхәыцра, аԥсҭазаара сгәазхара, исзанымҵаӡеит сгәабӷьыцқәа, сгәыбжьы иаҩуа даҽакуп, даҽа ԥсҭазаароуп. Са стәы акәӡам, ацәаҳәа нахыс сзаҵәуп, ацәаҳәа нахыс са сакәӡам. Аамҭакала амузеи аҿы уи аҽны еиԥҟьарада имҩаԥысуан аекскурсиақәагьы. Иҟалап, уахынла амузеи аекспозициатә залқәа рыҩналара, апоет-арккаҩы инапы злакыз адокументқәа, аус ахьиуаз икабинет, ихы иаирхәоз амаҭәарқәа уҳәа рбара иамазар агьама ҷыда. Ари амузеитә ныҳәа рхатәы программа рыманы рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәагьы. Екатерина Бебиаԥҳа лҵаҩцәа, ажурналистцәа қәыԥшцәа уи азыркит Дырмит Гәлиа раԥхьаӡа иҭижьыз агазеҭ «Аԥсны» шәышықәса ахыҵра. Абарҭ абра ишәбо аҭыԥҳацәа, ҳара ҳус ҳамҭаны ԥхьаҟа изганы иҟоу ажурналистика аҟәшаҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара зҵо роуп. Даара ҳгәы рыладууп ҳастудентцәа. Дара, хымԥада, ибзиаӡаны ирдыруеит ҳара ҳахьыҟоу ахыбра иаҵанакуа. Дмитри Гәлиа ари ахәышҭаара ҳара ҳбызшәа арҿиараҟны, ҳлитература арҿиараҟны, зегь аҟны Дмитри Гәлиа иникыло аҭыԥ зегьы ижәдыруеит. Агазеҭ «Аԥсны» раԥхьаӡатәи аномер аҿы икьыԥхьуаз адраматург, апублицист Самсон Ҷанба иҩуан. Жәлар ирықәу-ирыбзоу уа ианылоит, уи анаҩс абзиа-ацәгьа зегьы еилнаргоит, абзиа рыхшыҩ азышьҭны, рыхшыҩ еидкыланы ԥхьаҟа иашьҭуеит. Ҵабыргны, агазеҭ ари лахтыгоуп, дырра рҳагоуп, иара убас хшыҩ рҵагоуп, ианҵоу ыӡӡом, зыԥсы ҭоу баҟоуп. Апрофессионалтә шәҟәыҩҩцәа инарҷыдангьы, алитературатә ныҳәа рхы аладырхәит алитература абзиабаҩцәа, аԥхьаҩцәагьы. Уи зегьы ари аныҳәа хымԥада иҷыдоу гьамак арҭон, аинтерес иаздырҳауан. Егьа бҭахызар, ашьха схалан, сҽалсыркып сара. Ибҭахызар, аӡы сҭалан, сшәасыркьып убра. Ибҭахызар, сцәагьы схысхып зынӡа иккаӡа, исылымшар ҳәа бзыцәшәозеи, исҳәаша абра. Еизаз алитераторцәагьы, амузеи аҭааҩцәагьы агәахәара ду рнаҭеит аҳәынҭқарратә аҭыԥҳацәа рансамбль «Гәында» ақәгылара. Урҭ ррепертуар аҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа ирылху ашәақәа. Хәышықәса уажәаԥхьа амузеи аҵх раԥхьаӡа акәны ихацыркын ҳтәыла амузеи хада Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Сынтәагьы уи араҟа изнагеит хыԥхьаӡара рацәала аҭааҩцәа. Ахәыҷқәа инадыркны абыргцәа рҟынӡа, гәахәарыла инеиуан амузеи аусзуҩцәа, ҷыдала ари аҵх азыҳәа иҿыцны иаадыртыз, аинтерес зҵоу Аԥсны аԥсабареи аҭоурыхи аазырԥшуа ацәыргақәҵақәа рышҟа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы зегь реиҳа ахәаԥшцәа зҭаауа иреиуоуп ҳтәыла амузеи хада, Аԥснытәи амилаҭтә музеи. Араҟа амузеи аҵх сынтәа иазгәаҭан гьама ҳаракыла, аинтерес ду аҵаҵан иаартыз ацәыргақәҵақәа рыла. Есышықәса амузеи аҵх азы уи аусзуҩцәа иҿыцбараху, ауаа аӡӡаԥхьалаша, аинтерес зҵоу акыр ӡбоит. Сынтәа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ацәыргақәҵа ҿыцқәа, аӡиа Риҵа, Џьанҭыхәтәи аматериалқәа, иара убас 19-тәи 20-тәи ашәышықәсақәа рзы Аԥсны аҭоурых иазку астационартә цәыргақәҵа. Иахьатәи аныҳәа амш иалахәу зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәауеит. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәауеит аиҳабацәа, Аԥсны Ахадара аҟынтәи иаҳзааиз ҳауаажәлар, ҳхәыҷқәа. Ҳгәаԥхартә ҳԥеиԥш. Ҳазегьы еицҳзеиԥшу, Аԥсны иқәынхо аума, адунеи аҿы иҟоу ԥсыуак дахьыҟазаалакгьы, ҳазегьы еицҳазеиԥшу амузеи аҿы иахьа уажәы ҳааины аныҳәа еиднаҳҳәало ҳаиԥылеит. Амузеи аусзуҩцәа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш, уи иадҳәалоуп ари иахьа имҩаԥысуа акциа, амузеиқәа, амузеи аҵх. Ишәгәалашәар сҭахуп, хәышықәсоуп иахьымҩаԥысуа, аха раԥхьаӡа аброуп иара аҳәынҭқарратә музеи ашьҭарала, 2015 шықәса рзы раԥхьаӡа аброуп иахьымҩаԥысыз амузеи аҵх. Ари аухазы амузеи аҭааҩцәа идырбан 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз рхы иадырхәоз амузыкатә инструментқәа, апатефон, урҭ рбара мацара акәымкәа, урзыӡырҩыргьы улшон. Амузеи аусзуҩ аетнолог Инга Шамԥҳа ҳкорреспондентцәа ирзеиҭалҳәеит хәыц-хәыцла иеизго ари ацәыргақәҵа експонатқәа иахьазы ирымоу рҭоурыхтә ҵакы. Ари снапаҟны ижәбо аҟьаԥ-ҟьаԥ Ҭырқәтәылантәи иааит, шәышықәса ҟара ахыҵуеит. Ари ара ауниверситет аҟны аус зуа академисиан Тыжьын Чура илабду, аубых дыԥшьоу Омар итәын. Лара лабду иҟынтәи инхеит, Тыжьынгьы ус илыӡбеит. Ари шәышықәса ахыҵуеит, ҳара иаҳтәу аинструментуп, Ҭырқәтәыла атәымжәан аҵаҟа имыӡааит лҳәан, ара иаалган, уаха Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ҳамҭасы ирылҭеит. Ҳмузеи аҿы саазхәыцны убри апатефонқәа анызбан, санеилаҳарго зегьы избеит иара. Абжьы змаҳац даараӡа ирацәоуп, иахьӡи ахәыҷқәагьы ирмаҳаӡацт, изакәу ҳәа уанразҵаалак ирыздырӡом. Аиаша азыҳәан уанахәаԥшуа, апатефон иара беспроводной ҳәа иашьҭоуп, избанзар алашара иаҿаугӡом, ачемодан еиԥш иҟоуп, аҩныҵҟа иҭоуп рызегьы, нас ихуҭаху инаугаугоит, ара асахьақәа ыҟоуп ирацәаны, иара аха асахьақәа иаҳнарбоит шаҟа ирацәоу ахкқәа. Иара убас ҳара ҳмузеи аҿгьы ахкқәа иҳамақәаз рызегьы цәырганы иаашьҭоуп. Убри нас абжьы гар сҭаххеит, иахьа иаҳхашҭыз амелодиақәагьы ҳгәалаҳаршәар сҭаххеит. Ара иаарԥшуп усҟантәи иԥхоу амелодиақәа, аромантика зҵоу ашәақәа, иаҳҳәап, нас городской романс ҳәагьы ыҟан усҟан, ус ицәырҵит, агитарала ашәа иҿыцны иаланагылт уигьы аинструмент. Акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит ашьхаруаа жәларқәа рҭоурых аҿы атрагедиа ду зҵаз Кавказтәи аибашьреи иахьагьы иӷәӷәан зхыԥша ҳныруа амҳаџьырра аамҭеи ирызкны еиҿкааз ацәыргақәҵа. Ари азал аекспозициа еизызгаз Руслан Гәажәба иԥсҭазаара зегь зызку, акырӡа иуадаҩу, итрагедиатәу уи аамҭа аҭҵаароуп. Аррахь иргаӡомызт хатәгәаԥхарала ицаз егьырҭ милаҭқәа раасҭа агәымшәара, ахаҵара, алеишәа иаазырԥшыз абра иануп. Вот сара саԥхьар сҭахуп абра урысшәала аҵыхәтәантәи ишәҟәы, ипатреҭ, абри ипатреҭ аҿы ианиҵаз Коциа Лакрба, абри аԥсуаа ҳазегьы иҳазкуп иахьатәи амш. Надпись на последнем фото, присланном с фронта, 1916 год. Вспоминай, глядя на эту карточку, того абхазца, который приносил и принесёт в жертву всё, что в его силах. Если нас не станет после войны, одна мечта и просьба наша: приносите каждый из вас, абхазцев, сколько можете пользы своей родной Абхазии и своим собратьям. Вот это должен помнить каждый наш гражданин. Ари азал иҩналоз зегьы рыблақәа рыдхалон аҭӡы икыду афотоҭыхымҭақәа. Урҭ зегьы акакала ԥсҭазаара дук зҵазкуа ҭоурых-ҭоурыхк рыҵаҵәахуп. Уи ҳәарада акраҵанакуеит аҿар рабдуцәеи урҭ рабдуцәеи знысыз амҩа рдыруа, аамҭа иаҩнахыз, аха аҭоурых аҿы ифырхацәаны иаанхаз ауаа ирзааигәаны, ргәы рыладуны иҟазарц азы. Иаци иахьеи реимадара, уи уаҵәтәи амшаз имҩақәҵаган аҟаҵара, аԥсуа ҭоурыхи акультуреи асахьаркыратә ажәеи еиҵагылоу аҿари реизааигәатәра, агәыбылра адыркра, ирацәоуп ари аныҳәа еиднакыло азҵаарақәа, иҟанаҵо аҽазышәарақәа. Иҟалап убри азы акәзаргьы, есышықәса рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа изацло ҳа ҳҭнықалақь амузеиқәа рҿы ари аныҳәатә акциа еизнаго ауаа. Лаҵара 18 инаркны 28 рҟынӡа Аԥсны ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысуан еицырдыруа аԥсуа скульптор, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аиҳабы Витали Џьениа ихатәы цәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа еиҿкаан аҟаза и70 шықәса хыҵратә иубилеи инадҳәаланы. Абаҩхатәра злоу, аԥышәа ду змоу аскульптор Витали Џьениа иусумҭақәа рцәыргақәҵа ианакәызаалакгьы иналукааша хҭысуп асахьаҭыхратә ҟазараҿы мацара акәымкәа, ҳмилаҭтә культура аԥсҭазаара зегьы аҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь 10 шықәсала ҳтәыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла напхгара зызуа, иахьагьы еиҳабыс иамоу Витали Џьениа акыр шықәса қәҿиарала еилеигӡоит арҿиареи аиҿкааратә усуреи. Асахьаҭыхыҩцәа рҟынтә Витали Џьениа зегь реиҳа аларҵәара змоу, еицырдыруа аҟазацәа дшыруаӡәкугьы, уи ихатә цәыргақәҵақәа Аԥсны лассы-лассы еиҿикааӡом. Аҵыхәтәантәи аихшьаалатә хатә цәыргақәҵа аԥҵан 20 шықәса уажәаԥхьа, аскульптор 50 шықәса ихыҵра инадҳәаланы. Сынтәатәи ииубилеитә цәыргақәҵагьы аҟаза 70 шықәса ихыҵра иазкын. Аиубилеитә цәыргақәҵа еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала Витали Џьениа иҟазара ззааигәоу, бзиа избо ахәаԥшцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан акультура еиуеиԥшым аганқәа ирызҿлымҳау ҳақалақьуаа, ҳарҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа, аҟаза шықәсыла ивагыланы аус ицызуа иҩызцәа асахьаҭыхыҩцәа. Иашаҵәҟьазын, Виталик иеиԥш иҟоу аскульпторцәа, иара адунеи аҿы даара имаҷуп. Иара игьама, истиль, аус, иусура, истиль, ашьақәыргылара акагьы иалаҩашьаӡом. Виталик убриаҟара дҟаза дууп, аԥсабара, анатура даԥырӡӡеит ҳәа иузҳәаӡом, аха аԥсабара ақәҭыхра иҟаиҵо зегь баҩхатәрала, ахшыҩ инаҷыданы гәыла иҟаиҵо иаҳа ирацәоуп. Аиаша азыҳәан, ауаҩы данузааигәоу, иусумҭақәа уанрышьцыло, хәыҷык уцәанырра цагәхо, егьыс иааидкылан абас аусумҭақәа уанрыхәаԥшуоуп ианубо иҩаӡара аҳаракра заҟа иҳараку. Аскульптор иҟазараҿ еиԥш, ари ацәыргақәҵаҿгьы ихадоу аҭыԥ ҷыда ааныркылон уи иаԥҵамҭақәа апортретқәа. Урҭ реиҳарак иреалтәу ауаа рпортретқәа роуп. Ақәҿыҭра бзиа роухьеит уи иҭаацәеи иԥеи иԥҳаи рпортретқәа, иара убас еиуеиԥшым аҳәса рфигурақәа, биустқәа. Уи рҿиаҩык иаҳасабала имоу агәаӷьра, ҩныҵҟала иӷәӷәаратәы иазааҭгылон ҳара ҳзыҿцәажәоз иҩызцәагьы. Деилукаарц уҭахызар, дызҿу еилукаарц уҭахызар, иара аус ахьиуа аҭыԥ аҟны унеир, аҭыԥ анубалак, иара зегьы уанаҳәоит. Ауаҩы игәҭыха, ауаҩы аҟазара аҟны иҟаиҵарц ииҭаху, игәы зызҳәо. Убра ианызба, да, еиҳагьы сгәы ҭбаахеит, еиҳагьы абри ауаҩ џьара акала сицхраандаз, џьара акала сивагыландаз ҳәа сгәы ҟалеит, избанзар, иусумҭақәа анызба, иусумҭақәа даара уамашәа иссируп, еиҳарак иара абри алирика аганахьала иаҳа бзиа ибоит иусумҭақәа рыԥҵара, абзиабара иазкны, ауаҩы, ауаа реибабара иазкны иусумҭақәа уанрыхәаԥшуа, убри зегьы убра иунубаалоит. Еиҳарак саргьы иусумҭақәа рҟынтәи иаалырскаарц исҭаху апортретқәа иҟаиҵо. Даара уамашәа ихазыноуп. Иара ҩбамкәан, хԥамкәан ирацәаны апортретқәа иҟаиҵаз аӡӷабцәа, иара иҭаацәа рҟынтә иуҳәозар, иҷкәын ипортрет, иӡӷаб лпортрет, ҳҩыза Хәыхәыт Бганба иаамҭамкәан зыԥсҭазаара иалҵыз ипортретқәа, абар зегьы уанрыхәаԥшуа, ауаҩы, иара ус, иареи уареи уанеибабо, нас уаниацәажәо, акы инеибышәҳәо, абриаҟара ауаҩы абас илшоит аусура ҳәа дыззымдыруа игәы иаанагар ҟалоит. Аха иааигәаны данудырлак, иусумҭақәа анубалак, абри ауаҩ даара амч змоу уаҩуп, идунеихәаԥшышьа зегьы рзыҳәан иҭахуп иара. Абри иара ишибо абзиабара зегьы ауаа рыбжьара иҟаларц. Еицырдыруа асахьаҭыхҩы ирҿиаратә лагамҭа инаркны, иахьа уажәраанӡагьы азҿлымҳара ҷыда иҭоит ауаҩы ихаҿсахьа, аамҭак ицыну ауаа рсахьақәа раԥҵара. Уи ибзоураны, иахьа ҳара иҳамоуп аԥсуа театр акорифеицәа рпортретқәа, ҳаамҭазтәи афырхацәа имаҷымкәа рскульптуратә хаҿқәа. Ацәыргақәҵаарҭаҿы иқәгылаз Виссарион Ҵәыџьба, Владимир Занҭариа, Нодар Ҷанба уҳәа еицырдыруа аҟазара аусзуҩцәа иазгәарҭон Витали Џьениа ҳаамҭа иалнакааз ахаҿқәа раарԥшраҿы илиршаз атәы. Ари ацәыргақәҵа ҩычан аскульптор иԥҳа Наала Џьениа-ԥҳа Аԥсны аԥсабара аазырԥшуа еиуеиԥшым лфотоҭыхымҭақәа рыла. Витали Џьениа рҿиаҩык иаҳасабала ибзиан дырдыруеит Аԥсны анҭыҵгьы хара. Ихатә цәыргақәҵақәа еиҿыркаахьеит Москва, Шәача. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа еизго ацәыргақәҵақәа жәпакы акымкәа-ҩбамкәа иусумҭақәа еснагь ирылахәуп. Витали Џьениа искульптура ықәгылоуп Ҭырқәтәылагьы, уи адиаспораҿгьы ирҿиара азҿлымҳара ду амоуп. Уа абиустқәа ҟаиҵахьеит, уи адагьы Истамбул университетк аҟны аҵаҩцәа аҵарагьы дирҵахьеит. Убри ахьыздыруаз азы сара ирласӡаны иусумҭақәа рсахьақәа ҭыхны Facebook аҟынтә ирзысышьҭит. Даараӡа иргәаԥхеит Ҭырқәтәыла, аиашазы. Зеиԥш ыҟам рҳәеит, ахаракра даара ихаракуп рҳәеит. Арахьгьы Ҭырқәтәылагьы дааны абри ацәыргақәҵа ҟаиҵар, ҳаигәырӷьон ҳагьы, адҵа сыдырҵеит иасҳәаразы. Иалыздыраауеи, даара исгәаԥхеит, исҳәар исҭаху убри ауп. Иҳәатәуп, Витали Џьениа ииубилеитә цәыргақәҵа ашҟа инаго иусумҭақәа рыхәҭак шракәу. Иахьазы уи иусумҭақәа реиҳарак Урыстәылатәи ацәыргақәҵа иалахәуп. Уаҟа имҩаԥысуеит Алада федералтә аокруг академиа 10 шықәса ахыҵра иазкны еиҭаҵуа ацәыргақәҵа ду. Уи аартын хә-қалақьк рҿы, ихыркәшахоит Москва. Аха Аԥснытәи ацәыргақәҵатә хадаҿы ицәыргаз аскульптор иусумҭақәагьы дырҩегьых умҩашьо иудырбоит арҿиаҩы исахьаҭыхратә ҩаӡара ахьынӡаҳараку, уи иахьатәи аамҭа иахьынӡашьашәало. Ацәыргақәҵа иаҭааз ахәаԥшцәа зегь гәахәарыла ирыдыркылеит иналукааша аԥсуа сахьаҭыхҩы Витали Џьениа Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ақәҵарала Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ ҳәа ианаршьыз ахьӡ ҳаракы. Сара зегь раԥхьаӡагьы арҿиаратә гәаҳәара сызҭо арҿиаратә процесс ауп, иҳәеит асахьаҭыхҩы ҳҭыхратә гәыԥ рыҿцәажәараан. Витали Џьениа иахьатәи ҳапрограмма далахәуп. Саналагоз, арра сцаны саахьан аучилишье санҭалоз. Убасҟаны ибзиаӡаны ибдыруа Виталик Лакрба, убри анцәа илԥха иоуратәы, раԥхьаӡа рҵаҩыс исықәшәаз иара иоуп. Убри иакәымзар, сара санҭала ашьҭахь саҟәыҵырцгьы сгәы иҭам. Избанзар, сара арра сцаны саахьан, аа-класск иалгаз ахәыҷқәа ракәын исыдтәалаз акурс аҟны. Дара нас ашколқәа иалганы иаахьаз ыҟан. Сахьрыхәаԥшуаз асахьақәа бзианы иҭырхон, иаҳа сара ақыҭа ашкол салгеит, арра сцеит, сааит, ари аскульптура изакәыз ахьӡгьы сыздырӡомызт изакәыз. Сергеи Габелиа рыцҳа иакәын директорс иҟаз, снеин, иҟои факультетқәа ҳәа сиазҵаан, иҟоуп педагогический, иҟоуп скульптурный, иҳәеит. Апедагогра сарагь сылҵӡом, абри скульптурахь сынҵы сҳәан, убрахь санырҵан, сисит, иҟарҵо закәугьы сыздырӡомызт. Нас абри Виталик убраанӡа гәыблырас иркит. Абри актәи азбжа ашықәс ҳаналгоз иасҳәеит, исылшом, са сцоит ҳәа, имуит. Уаангыл, умццакын, иҳәан, сааникылан, убра џьара заказқәакгьы рыман Ҷкадуа Иуреи иареи, саргьы убрахь сиган, аус, нас имастерскоиахь сиго, убрантә аус еицаҳауагьы, убранӡа нас уамакгьы ҳабжьаӡамызт, хәышықәсак ракәын иҳабжьаз шықәсылагьы. Ҳагьеиҩызцәахеит, убас гәыблырас иркын, абри саманы ицеит. Нас уи сызхысыз ашықәсқәа, ишԥабасҳәари, дарбанзаалакгьы уаҩы нас дхынҳәны дызхысыз дынԥшылон. Иахьа бсазҵаауазар, сеиҭахынҳәуан убри ашықәсқәа рахь, исыԥсахӡомызт. Қьаратә гәахәара сызҭо сара зегь раԥхьаӡа аус анызуоуп. Зегьы еиҟраны раҳра акыр иалҵӡом. Акы еиӷьхоит, акы еицәахоит, аха абри бзиа ибаны аусура уанаҿу, убри иунаҭо еиҳау егьыҟаӡам. Ак бзиахап, ак цәгьахап, аха уи хьаас иумкыроуп. Хьаас иукша абри агәахәара умазароуп есқьынагьы аус убартә. Убри еиҳау егьсыздыруам сара. Аиеи, уи избанзар, иҵегьы аобразқәа нас ицәырҵуеит, даҽакахьы умиасуеи. Уажәы иаҳҳәап, аус анызуа, акы амацара аус адзулӡом, ҩба-хԥа аус рыдзулоит. Избанзар, убриаҟара улашьцылоит акы уанаҿу, иузгәаҭаӡом иагу ибзоу. Хәыҷык аамҭа азааныжьны даҽакахьы уиасуеит, уи зҿу даҽакы, нас арахь уаныхынҳәлак, убра иаҳа иубарҭоуп, нас иҵегьы иҟоуҵаша, иугәамԥхо, иацуҵо, иагужьу иаҳа иузыманшәалоуп. Сара усҟан ишыҟасҵо, акы иаразнак ахы инаркны аҵыхәанӡа сналаганы иназгоит ҳәа ус зуӡом. Раԥхьа академиа салганы санааз, аусура саналагаз, ара аучилишье аҭаларагьы ус имариаӡамызт. Ирацәаны иаауан, ҭыԥк аҟны хәҩык-фҩык анықәгылаз ыҟан. Есқьынагьы иреиӷьӡоу ҳзалымхозаргьы, машәыршәа ҽаӡә даналашәозгьы ыҟан, егьин, аха еиҳарак иаҳа иазыҟаҵаз, иаҳа иазааигәаз урҭ ракәын инеиуаз. Иахьа инеиуа маҷуп. Инеиуагьы, ишԥабасҳәари, аҵара хәыҷык иԥсыҽны изҵуа. Рыцҳарас иҟоу иахьа ирбаӡом раԥхьаҟа ирнаҭо ҳәа. Ари адоуҳа культура еизҳара, амилаҭ акультура змам рзыҳәан ари шрыцҳароу уи иазхәыцӡом. Уи рзеиҭаҳҳәоит есқьынагьы иахьынӡасылшо, аха уи рҭаҳцәагьы ирарҳәозар акәхап, рҭахызар акәхап. Даргьы нас ушьҭа ихәыҷқәаӡам, еилыркаароуп. Ҳаԥсуа жәлар хәыҷӡак дара аҟазара есқьынагьы ирылоуп. Уамашәа иубаратәы, абри раԥхьа ибасҳәоз, уаанӡа инҭалоз ахәыҷқәа ҩынтә-хынтә сара аконкурсқәа рахь изгахьан, Қырҭтәыла абарҭ аучилишьчеқәа анеицлабоз. Ҳаԥсуа хәыҷқәа курсцыԥхьаӡа убрахь актәи аҭыԥқәа ргон. Уамашәа ирбон, убра ихарҵаӡомызт абас ишԥаҭыра, ауаҩы итәаны иҭырхон ианырбалакгьы, даара аҟазара рылоуп, аха убри аадырԥшратәы рҭаҳцәагьы рыцхраароуп. Излоу, даҽа, ус аҟазара злоу аҵарагьы бзианы ирҵоит. Убырҭ иаҳа даҽакы ихеиҳау ҳәа ргәы иаанагоит, ари уиаҟара арахь ирҭахымзар акәхап. Абри аҩычара Ԥштәыла иҟарҵо, ара иааугеит, иахушьит, ма аӡәы игәаԥхар иааихәар, иҩныҟа игеит, иахишьит, ма уара уҟны иҟоуп. Аагьы адәахьы баҟаны ианургыло, ари адунеи иақәлахо баҟоуп. Убра хәыҷӡак азхәыцра аҭахуп, иҵегь ирҵауланы, ахыццакра ахаангьы иаҭахӡам. Абра нас есқьынагьы еимаҳклон аконкурсқәа аныҟарҵо, ҩымз-хымз рыла эскизқәа ҟаҵаны ҳәаны, ус шықәсык, ҩышықәса руҭароуп. Ауаҩы дазхәыцроуп. Аидеиоуп аус злоу, ани аҟаҵара мариоуп, иара ануԥшаалак. Уи иаарласны иааг ҳәа иаауҿагылон. Ари ус иуӡом. Уззахыццакуеи? Иаҳҳәап, уара абри 41, 45 шықәса еибашьра иҟаз, иахьа уажәраанӡагьы абаҟақәа дыргылоит, иҵоу абызхәыц. Ҳара аибашьра ҳанаалга, иаразнак абаҟақәа ргылара ҳалагеит. Досу ихы иааҭашәоз ҟаҵо. Уи иашаӡам. Ушьҭан уахьнархоит уахыццакны иҟоуҵаз. Ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы Витали Џьениа идаҳныҳәалоит иубилеи, изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи арҿиаратә гәалаҟазаареи. Шьарда аамҭа. Лаҵара 20 рзы Ражден Гәынба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа «Аушьҭымҭа» амузыкарҳәаҩы Барас Қәыџьба исолотә концерт. Бетховен, Моцарт, Шопен, Шуберт, апианинорҳәаҩ аконцерт азирхеит акрызҵазкуа аклассикатә программа ду. Иахьа даараӡак иҭышәынтәалам, акыргьы иуадаҩу, аматериалтә бзазара шамахамзар аԥыжәара ахьауа ҳаԥсҭазаараҿы, ииашаҵәҟьан агәеизҳара узҭо, агәыӷрагьы узцәырызго иреиуоуп еиҵагылоу аԥсуа ҿар акультуреи аҟазареи рҿы иаадырԥшуа аихьӡара дуқәа. Аԥсуа ҟазара иазҿлымҳау зегьы рзы иныҳәа дуу хҭысны иҟалеит мшаԥымзаз ҩыџьа абаҩхатәра ду злоу ҳмузыкарҳәаҩ ҿарацәа Барас Қәыџьбеи Емилиа Мариа Терзиан-Ҳақԥҳаи Москва Кремльтәи аконцерт зал аҿы қәҿиарала ианықәгыла ашьҭахь, Мадрид имҩаԥысуаз апрестиж ду змоу амузыкатә фестиваль ашҟа иахьдәықәҵаз, иара уаҟа ақәҿиара бзиақәа ахьаадырԥшыз. Бараси Емилиеи ари афестиваль иалауреатцәахеит. Барас Кәыжба иажәақәа рыла, иара изгәадуран итәыла ахьӡ ишахәҭаз аарԥшра ахьилшаз, иахьимырԥхашьаз. Ари зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳтәыла уаҵәтәи амш шьақәзырӷәӷәо, ҳҟазара аизҳара иазҳәо хҭысуп. Аклассикатә музыкаҿ ас еиԥш иҟоу ақәҿиарақәа, шамахамзар иуԥымло, зыхә ҳаракны ишьатәу цәырҵроуп. Уи ҳауаажәлар хымԥада ибзианы еилыркаауеит. Уи агәра удыргон маи 20 рзы имҩаԥысыз Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа сынтәатәи аушьҭымҭа, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, апианинорҳәаҩ Барас Кәыџба исолотә концерт аҿы Аԥснытәи афилармониа азал ҩы нзырҭәааз азыӡырҩцәа. Аконцерт мҩаԥызгоз амузыкаҭҵааҩ Асида Царгәышԥҳа иааркьаҿны еиҭалҳәеит амузыкарҳәаҩ қәыԥш иеихьӡарақәа. Уи лажәақәа рыла, раԥхьатәи исолотә концерт азы Барас Кәыџба иазирхиеит даара иуадаҩу академиатә программа. Уи хацыркын Бетховен аабатәи сонатала. Ари аконцерт иалахәын апианинорҳәаҩ Барас Кәыџба ицықәгылаз Давид Терзиан напхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестри аскрипкарҳәаҩ қәыԥш Емилиа Мариа Терзиан-Ҳақԥҳаи. Баҩхатәрала инаигӡеит еицырдыруа аклассикцәа рырҿиамҭақәа. Барас Кәыџба иқәгыларатә программаҿы акрызҵазкуа ҭыԥ ааннакылеит ҩаӡара ҳаракыла инагӡаз, аоркестри афортепианои рзы иаԥҵоу, хыхәҭак змоу еицырдыруа Моцарт 23-тәи иконцерт. Барас Кәыџба ибаҩхатәра ихнахыз, хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа ирҵәахуамызт амузыкарҳәаҩ иқәгылара ирызцәырнагаз аемоциақәа. Иубон уи иазыӡырҩуаз зегь ргәалаҟазаара акыр ишышьҭнахыз, гәыла ишарԥхаз, ишарбеиаз. Ирацәан ари ахәылԥаз ашәҭшьыҵәрақәа, браво ҳәа аҿыҭбжьқәа, анапеинҟьабжьқәа, аҟазара иаша иарҿио ацәанырра лашақәа. Заҟа иаҭахузеи, заҟагьы иарҭбаауазеи уи иахьатәи ҳаԥсҭазаара! Сынтәа Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы зҵара хзыркәшаз Барас Кәыџба мҩамш ҳәа иаҳәо аконцерт ашьҭахьҵәҟьа ҳара ҳлыҿцәажәеит уи ирҵаҩы, аҵараиурҭа адиректор, еицырдыруа амузыкарҳәаҩ Нинель Бжьаниаԥҳа. Барас созрел как музыкант, а в жизни каждого музыканта наступает время, когда он может что-то сказать публике, открыть свой внутренний потенциал, может быть с публикой уже как профессиональный музыкант. Конечно, его становление было, как и каждого маленького музыканта, не совсем простым, порой даже сложным. Была проблема выбора профессии, но когда он уже понял, что будет заниматься музыкой, тогда, конечно, всё поменялось. Хотя до этого мы принимали участие в конкурсах, и в образовательных проектах. Всё это было. Но как музыкант он сложился, мне так кажется, последние 2 года. За это время мы прошли очень большую программу, серьёзную программу. И я посчитала возможным показать его в сольном исполнении. А это под силу не каждому музыканту, тем более это студент четвёртого курса. И я решилась. Конечно, это большая ответственность для меня, но мы решили, что мы это должны сделать. И мы готовили программу. Помимо этого мы успели съездить и в Большой зал имени Чайковского в Москве, там апробировать кое-что. Мы были в Мадриде на международном конкурсе. То есть можно сказать, что Барас уже сложившийся музыкант, который целый день существует благодаря музыке и живёт в музыке. 18 шықәса зхыҵуа абаҩхатәра ҷыда злоу апианиноҳәаҩ изы ари аконцерт хымԥада ирҿиаратә лагамҭоуп. Агәра ганы ҳаҟоуп уи аԥхьаҟа ишазеиԥшу иреиҳау амузыкатә ҵараиурҭа асцена дуқәа, арҿиаратә ҩаӡара ҳаракы, Ахьӡ-аԥша мҩамш. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, абас еиԥш иҟан лаҵарамза азы ҳара хықәкыла иалаҳкааз акультуратә хҭысқәа. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла. Ҳара ҳҿы ишәоуеит аԥсуа культураҿы ауаҩы агәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа. Ҳаимадара аԥкымзааит, абзиараз!